Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere ev tipi düz dikiş makinesiyle dikiş nasıl yapılır onu anlatacağım. Ev tipi dikiş makinesi bu şekilde oluyor. Şöyle bir kolu var bu tarafta. İğnenin batıp çıkmasını sağlıyor. Bunu çevirirsek iğne sürekli hareket ediyor. Şöyle de gösterebiliriz buradan iğnemizi. Kolu çevirdikçe bu iğne aşağı yukarı hareket ediyor. Burada bir açma kapama tuşumuz var. Bunu 1'e getirdiğimizde açılıyor ve şurada bir küçük lambası var. Çalışırken bize kolaylık sağlıyor bu ışık. Şöyle bir bobinin bobinin takıldığı bir bölüm var. Buradan bobini iğneye nasıl geçiriyoruz? Burada çok güzel işaretlemelerle, yönlendirmelerle anlatılmış gerçi. Yine biz anlatalım. Şöyle bir yaydan geçiyor. Bu şekilde. Buradan geri dönüyor. Yine aynı şekilde yönlendirmeler var. Burada horoz denilen bir bölüm var. Kolu çevirdiğimizde yukarı çıkıyor. Burası horoz kısmı. Buradan ipi geçiriyoruz. Bu şekilde tekrar aşağı dönüyor. Böyle. Ondan sonra iğneye takabiliriz ipimizi. Bu şekilde iğneye geçirebiliyoruz. Bir de şöyle bir özellik var. Ev tipi dikiş makinelerinde oluyor bu genellikle. Sanayi tipi makinelerde olmuyor. Şurada bir mandal var. Bu mandalı aşağı indirdiğimizde şu şekilde aşağı iniyor ve bu ipi böyle geçiriyoruz. Bunu yapabilmek için iğne en üst seviyede olacak. Koldan onu ayarlayabiliriz. Ve böyle iğneden kolaylıkla geçebiliyor. Bu kısım bizim adım ayarımızı gösteriyor. Buradan adım ayarını ayarlayabiliyoruz dikişimizin. Şöyle 1, 2, 3, 4 diye. 1'de daha sık bir dikiş yapar bize. İğnenin batış ve çıkış yerlerinin arasındaki mesafe daha kısadır. Bunun bir standardı var mı diye sorarsanız eğer bunun standardı 2,5'tur. Yani şurada durmasıdır. Ama siz daha gevşek bir dikiş istiyorsanız, daha adımları şunun gibi büyük bir dikiş istiyorsanız 4'e getirmelisiniz. Bu kısım, buradaki pedal geriye dikiş yapmayı sağlar. Yani makinemize dikiş yaparken şuna basarsak geriye doğru dikiş yapar. Bıraktığımızda tekrar ileri, bastığımızda tekrar geri, bıraktığımızda tekrar ileri. Bu işlemi bu şekilde yaptığımızda oraya aslında düğüm atmış oluyoruz. Yani başlamalarda ve bitişlerde bunu yapmamız gerekiyor. Oradan ipin tekrar sökülmesini engelliyoruz bu şekilde. Şu kısımda da şuradaki numaralarda ipin tansiyon ayarı oluyor. Şurada içeride aslında küçük bir yay var. O ipe yapılan baskıyı azaltıyor ya da çoğaltıyor, baskıyı arttırıyor. Buradan 0'dan başlayıp 9'a kadar ilerleyen değerler var. Bunun da 4-5 gibi olması ideal oluyor. Burası da makinenin ayak kısmı. Şuradaki mandalla ayağı kaldırıp indirebiliyoruz. Şurada da küçük bir mandal var. Bu da sadece şu ayağın çıkmasını sağlıyor. Şuradaki küçük mandal. Şöyle göstereyim. Bu bizim düz dikiş ayağımız. Şöyle şu şekilde farklı ayaklar da var. Bu saten için bir düz dikiş ayağı. Kaygan bir kumaş olduğu için bu tarz silikon plastik ayaklarla daha rahat dikiliyor. Makinenin ayağının altında kaymıyor ya da toparlanmıyor, büzülmüyor. Bu da büzgü ayağı. Aynı şekilde bu da kenar kıvırma ayağı dediğimiz bir ayak. Bunları istediğimiz çalışmayı yaparken şuraya oturtuyoruz. Ve bu mandal sayesinde yerine takabiliyoruz.
Yani şöyle. Artık kenar kıvırma ayağı takılı. Böyle çeşit çeşit ayaklar oluyor. Yapacağımız çalışmaya göre değişiyor. Mesela bu kenar kıvırma ayağı, mesela bir etek yaptık. Etek ucunu kıvıracağız. Overlock çekip 1 santimden katlamak ya da yarım santimden katlamak yerine bu ayağı kullanarak temizleyebiliriz. Böyle bir çalışmada kolaylık sağlayabilir ama mesela şifon bir etek yapmışsak, özellikle kiloşta, etek ucunu yaparken biraz zor çalışılır bu ayakla. Onun yerine baby overlock çekip o şekilde bırakmak daha kolay olabiliyor bazen. Şuradaki ayakları kaldıralım. Şuradaki ince vida da iğnenin takıp çıkmasını sağlıyor. Bu vidayı açarsak iğne çıkar. Başka bir iğne takabiliriz onun yerine. İğnelerde de yine numaralar var. 12, 11, 14 gibi. Bu iğne numaraları neye göre değişiyor? Kalın bir kumaş dikiyorsak, cim kumaşı yani kot kumaş dediğimiz, 14 numara bir iğne ile çalışmamız gerekiyor. Kalın kumaşta 11 numara iğne ile çalışırsak iğne çok çabuk kırılabilir. Veya şifon bir kumaşta çalışıyorsak 11-12 gibi bir iğne ile çalışmamız daha iyi olacaktır. Kalın iğne ile çalışırsak ne olur? Çok büyük delikler açmış oluruz kumaşımızda. Bir de şu şekilde açtığımız zaman bu alt kısımda makinamızın mekik yuvası bulunuyor. Şöyle bir mekik var. Bütün dikiş makinelerinin çalışma prensibi aynıdır. Yukarıdan bir ip gelir. Bobinden gelen, iğneden geçen bir ip ve aşağıdan masuradan gelen bir ip vardır. 2 tane iple çalışır. Bu masuramızı mekiğe şu şekilde takıyoruz. Bunun içine oturtunca şurada bir boşluk var. Buradaki boşluktan ipi geçiriyoruz ve şuradaki tırnaktan çıt sesi gelince oradan geçmiş oluyor. Şuradaki mandalla da yuvaya kolaylıkla takabiliriz. Yine taktığımızda bir çıt sesi gelir ve hareket etmez. Orada sabit kalmış olur. Makinenin kolunu çevirerek iğneyi aşağı batırıyoruz ve aşağıdaki mekik ipini, masuranın ipini yukarıya çıkarmış oluyor. Bunu alıyoruz ve bu ikisini 10 santim olacak şekilde, şu an biraz fazla, 10 santim olacak şekilde her zaman bırakmamız gerekiyor. Eğer bunu bırakmazsak dikiş yaparken bu ip sürekli iğneden çıkabilir ve biz tekrar ipi iğneye tak, masuradan tekrar geçir, aşağıdan al. Vakit kaybı olur, canımız sıkılır. Bu şekilde tekrar kapatıyoruz. Ayağımızı takalım ve dikiş yapmaya başlayabiliriz. Şuradaki küçük mandalla tekrar yakalamasını sağlıyoruz. Ayağımız takıldı. Buradaki mandal ayağı yukarı indirip kaldırıyor. Yani kumaş altına vereceğimiz zaman biz bu ayağı bu mandalla yukarı kaldırmamız gerekiyor. Şöyle bir kumaş alalım. Bir de şuradaki dişlileri anlatayım size. Ayağı çıkarıp anlatayım. Şuradaki dişliler de biz dikiş yaparken, yani iğne girip çıkarken kumaşa, kol sürekli dönüyor ve bu dişliler de öne arkaya hareket ederek kumaşı geriye itiyor. Yani biz dikiş yaparken kumaşı hiçbir şekilde itmiyoruz. Buradaki dişliler o işi yapıyor. Ve plakada şöyle işaretler var. 1 santim, 1,5 santim, 2 santim diye. Bunlar da bize dikiş yaparken büyük kolaylık sağlıyor. Yani biz şöyle kumaşımızı aldığımızda şu plakadaki şu 1 santim işaretine dayadığımızda biz bunu 1 santimden dikmiş oluruz. Bu şekilde 1 santimden dikilir. Yani şu kenar hattından 1 santim içeriden düz bir dikiş dikmemizi sağlar. Daha geniş bir dikiş istiyorsak 1,5 santimden şuradaki işarete hizalarız kumaşımızı. Ve gözümüz iğneye değil şuradaki işarete bakması gerekiyor sürekli. Kumaşı dikerken ne bu tarafa ne de bu tarafa itiyoruz. Sadece şuradaki
çizgiyi baz alıyoruz. Hemen başlayalım. Makinemizi açıyoruz. Eğer bu şekilde ayağı indirirsek kumaşımız ayak genişliğinde. Yani böyle fazla değil. 1 santim değil, 1,5 santim değil, 2 santim de değil. Bu da ayak genişliğinde bir dikiş yapar bize. Önce ayak genişliğinde bir dikiş yapalım. Ayak genişliğinde dikiş yaparken sadece ayağın şuradaki hizasına dikkat ediyorum. Kumaşım sadece burada olacak. Ne ileride ne geride. Dönüşlerde de iğne havadayken ayağı kaldırmıyoruz hiçbir zaman. İğneyi kumaşa batırıyoruz. İğne içerideyken ayağı kaldırıyoruz. Kumaşı döndürüyoruz. İğnemiz havada. Tekrar kolu kullanarak kumaşa batırıyoruz. Ayağı kaldırıp kumaşı döndürüyoruz. Tekrar ayağı indiriyoruz. Yeni başlayanlar için önerim sürekli bu şekilde düz dikişler yapsınlar. Daha sonra ilk yaptıkları dikişe, yani şu dikişe paralel başka dikişler, yine düz dikişler, köşeli, iğneyi batırarak kumaşı altında döndürerek dikişler. Gözüm sürekli şuraya bakıyor. Gördüğünüz gibi dümdüz bir dikiş. Şimdi ilk yaptığım dikişe paralel bir dikiş yapıyorum. Bu sefer makinenin ayağını kumaşın bitim noktasına değil, bu dikişe baz alıyorum. Şu dikişin bu ayağa hizalanmasına dikkat ediyorum. Yani sağa sola kaçmaması için kumaşı tutuyorum. Düğüm atalım buraya. Düğüm dediğimiz yer bu şekilde oluyor. Kolu kullanarak göstermiştik. Gördüğünüz gibi birbirine paralel iki düz dikiş. Yine bu tarafta aynı şekilde. Yeni başlayanlar için önerim bu yaptıkları dikişe paralel birçok dikiş yaparak geliştirebilirler. Zamanla oturacak bir şey. İlk başta yine bozuk dikebilirsiniz. Makineyle sorunlar yaşayabilirsiniz. Hiç canınızı sıkmayın. Çok dikiş dikmek gerekiyor. Oturması biraz zaman alıyor. Ama oturduktan sonra da çok keyif alarak yapacağınız şeyler.
Bu şekilde gördüğünüz gibi birbirine paralel birçok dikiş yaptık. Siz bunu isterseniz bitirebilirsiniz de. Burada amaç birbirine paralel dikişler yaparken isterseniz plakadaki şu işaretleri baz alın, isterseniz ayağın ucunu baz alın ya da şu ilk yaptığınız dikişi kendinize baz alın. Düz düz dikişler dikebilmek, birbirine paralel olmasına, yamuk olmamasına dikkat edebilmek. Bunu yaparken de ben sert bir kumaş kullandım. Amerikan bezi deniyor buna. Siz de yine böyle boş bir bez parçası, kumaş parçası alıp onu müsvedde olarak kullanabilirsiniz. Ama önerim likralı esnek bir kumaş yerine sert bir kumaş seçin. Bu size başlangıçta kolaylık sağlayacaktır eliniz alışana kadar. Bugünkü çalışmamız bu şekildeydi. Eğer bu videoyu beğendiyseniz ve bu tarz videoların devamı için kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Görüşmek üzere, hoşça kalın.